I want to break free. I want to break free. Flottur maður. Takk fyrir það. Þú ert að syngja þetta rosalega hátt uppi. Já, takk fyrir það. Þetta er hérna, eldast bara við góðu, Freddy. Bara þú og Freddy sem að náu þessu þarna. Já, nokkrir aðrir að tala. Þetta var mjög vel gert. Herri, takk fyrir það. Það væri gaman að prófa sko, að hérna, fara síðan og fara á lágu nóturnar eitthvað líka. Sko. Já, ef við prófa það, Já. Það væri gaman að þið líka. Já, þannig að hérna, ég sé alveg rosalegt potensial í þessu. Við getum gert fullt af hlutum. Já, það var æðislega flutningur, sko, ég bara með brá hvað þú varst að fara að byrja hátt uppi sem að var samt plús og var úkslega flott og bara mjög vel gert. Já, takk fyrir. Þetta var frábært, megakúl, flott, flottu tónn og náttúrulega reynsið hjá þér, ég meina þú ert að fara þarna alveg efst upp sem mjög erfitt og gerir það alveg stórkostlega vel. Takk fyrir. Já, ég var mjög mikið til að fá því mitt lið. Hvað myndir þú svona bjóða hafa fram að færa? Sko, ég bara svona að reyna að reikna út hvað ég gæti miðla til þín. Já. En svo allt sem kemur tíminn bara hvað þú gæti miðla til mín. Það eina svona sem ég dettur í með, veist, þetta ratsið. En já, ég held þú gætir, þú veist, mjög góða möguleika í þessari keppni með þessa rödd, sko. Takk fyrir. Bara númer 1, 2 og 3. En hvað segir þú, Helgi? Ég held að þú sko hérna væri gaman að svona að bara lækka það eins niður og fara að fást við svona einhver sko öðruvísi lög heldur út vanur að fá. Gaman að kannski að prufa það allavega, sjá hvernig það er að virka. En auðvitað þarf þetta að vera eitthvað sem að kemur frá þér og kemur frá hjartanu og það sem þið langar til að syngja og túlka og svo framvegis. Þannig að það er náttúrulega þar er uppsprettan, það er það sem skiptir máli. Þannig að við erum eftir að finna þetta saman. Það bara þannig. We are champions.